sebelum kita mulai pembelajarannya, kita berdoa bersama. Untuk perwakilannya, silakan ketua kelas maju. Jika berdoa, berdoa mulai. Berdoa selesai. Amin. Terima kasih, silakan duduk. Anak-anak, semuanya dalam keadaan sehat? Sehat. Sudah sarapan? Sudah. Bagaimana hari ini? Sudah siap untuk belajar? Sudah. Tambah semangat! Tambah fokus! Melihat, mendengar, mengingat, fokus. Fokus. Silakan duduk semuanya. Terima kasih. Anak-anak, hari ini kalian akan belajar tentang menyimak cerita animasi, ya, dengan pelajaran bahasa Indonesia. Tujuan pembelajaran kali ini, anak-anak akan mendapatkan kegiatan menyimak cerita. Kemudian anak-anak dapat memahami isi cerita yang disampaikan melalui tayangan video nanti. Kemudian anak-anak dapat menulis kembali isi cerita yang kalian sudah simak. Paham anak-anak? Jadi tujuan pembelajaran kali ini adalah pertama, kalian memahami isi cerita. Yang kedua, kalian dapat kembali menulis isi cerita atau menyimpulkan. Ketiga, kalian dapat mempresentasikan bersama kelompoknya. Sudah paham? Sudah. Silakan sekarang kalian buka buku bahasa Indonesia. Dibuka pada halaman halaman 62. Ya, 62. Nah, anak-anak mengingat kembali pembelajaran minggu lalu. Ya, siapa yang masih ingat pelajaran minggu lalu tentang bahasa Indonesia? Kalian belajar tentang menyimak cerita apa minggu lalu? Petualangan si Kuman. Ya, hari ini tidak beda jauh karena tema kita memahami suatu cerita yang bertemakan tentang kesehatan dan tentang perawatan tubuh, ya, merawat tubuh sendiri. Anak-anak, untuk menyimak cerita ini, anak-anak akan belajar mengenal tentang kesehatan tubuh. Nah, coba ibu bertanya di sini. Kesehatan tubuh kalian itu sangat penting. Bagaimanakah cara kalian untuk menjaga kesehatan tubuh kalian? Mandi, terus makan makanan buah, betul. Makanan sayur, apa lagi? Dengan merawat diri dari keramas, mandi, menggosok gigi, mencuci tangan sebelum makan, apa lagi? Mencuci kaki, boleh. Ya, semua itu adalah cara kalian menjaga kesehatan tubuh. Baik, anak. Nah, kalau begitu gimana? Kalian sudah siap untuk menyimak cerita kali ini? Cerita kali ini akan ibu tayangkan mengenai video menjaga kesehatan tubuh dengan judul buku harian Makanan Sehat Tubuhku Kuat. Ya.
fokuskan dengan video yang ibu tayangkan. Kedua, ya pahami alur ceritanya. Alur itu artinya jalan cerita. Gimana jalan cerita dari video yang nanti ibu tayangkan. Ketiga, kalian saat berdiskusi, nanti kan membentuk kelompok, kalian berdiskusi dengan teman-teman, sampaikan apa yang menjadi isi cerita, ya. Kemudian apa yang menjadi pertanyaan-pertanyaan yang harus kalian jawab sesuai dengan isi cerita. Ketiga, kalian bersama kelompok bisa menyampaikan isi cerita kembali ke depan kelas. Sudah paham? Ada yang bertanyakan? Sekarang silakan kalian simak dengan baik-baik. Makanan sehat, tubuh pun kuat. Wah, bunyi bel menandakan jam istirahat sekolah. Bunyinya terdengar nyaring di telinga. Koko dan Kiki keluar kelas untuk makan. Kiki dibawakan bekal makanan oleh ibunya, sedangkan Koko lupa membawa bekal sehingga jajan di luar sekolah. Apa saja yang dibeli Koko? Coba lihat dengan matamu. Wah, ada coklat, permen warna merah, dan es krim warna kuning. Baru dibuka saja sudah terlihat sangat enak. Coba rasakan dengan lidahmu. Pasti rasanya manis. Kiki merasa iri dengan Koko. Sepertinya makanan yang dibeli Koko enak. Dalam bekal Kiki terdapat nasi, daging ayam, brokoli, dan pisang. Bekalnya lengkap dan bergizi. Ibu masaknya dengan sepenuh hati. Kiki sebenarnya lebih tertarik dengan makanan Koko. Tapi Kiki teringat pesan ibu. Kalau makan makanan bergizi bisa membuat tubuh Kiki sehat dan kuat. Setelah jam istirahat, ada pelajaran olahraga. Kiki dan Koko bersiap-siap mengikuti lomba lari. Lomba dimulai. Kiki mulai berlari kencang. Dia terlihat bersemangat. Itu karena makanan sehat yang dimakan Kiki tadi siang. Kiki hampir sampai ke garis akhir, tapi Koko tidak terlihat. Di mana Koko? Wah, ternyata Koko tertinggal di belakang. Koko tampak lemas. Kiki langsung menghampiri Koko. Ia memapah Koko untuk sampai di garis akhir. Kiki bertanya, ada apa dengan Koko? Apa Koko tidak enak badan? Koko, kamu kenapa? Perutku keroncongan. Tadi pagi aku tidak sarapan. Dan tadi hanya makan coklat, es krim, dan permen saja. Tubuhku terasa lemas. Ternyata Koko pagi itu tidak sarapan dan di sekolah juga sembarangan. Akhirnya, keesokan harinya Koko bangun lebih pagi, sarapan sebelum berangkat ke sekolah, dan ibu juga sudah mengingatkan agar tidak lupa membawa bekal yang sudah disiapkan. Koko, ini bekal yang sudah ibu siapkan. Baik Bu, aku akan membawa bekal ibu hari ini. Dan memakannya agar tubuhku sehat dan kuat. Koko pergi ke sekolah dengan semangat. Ia ingin makan sehat agar tubuhnya sehat dan kuat. Kita membutuhkan makanan bergizi agar tubuh sehat dan kuat sehingga dapat beraktivitas dengan baik. Pesan ini disampaikan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Direktorat Jenderal PAUD, Pendidikan Dasar dan Pendidikan Menengah, Direktorat Pendidikan Anak Usia Dini tahun 2020. Gimana anak-anak ceritanya? Seru. Bisa dipahami ceritanya? Bisa. Ayo tanyakan. Di awal dari ceritanya. Makanan sehat, tubuh pun kuat. Apa judul dari ceritanya ini? Makan sehat, tubuh kuat. Siapa yang menjadi tokoh dalam cerita? Tahu tokoh? Ya, siapa orang yang ada di dalam ceritanya? Koko dan Kiki. Koko dan Kiki. Benar. Wah, bunyi bel menandakan jam istirahat sekolah. Bunyinya terdengar nyaring di telinga. Koko dan Kiki keluar kelas untuk makan. Benar ya? Kiki dibawakan bekal makanan oleh ibunya, sedangkan Koko lupa membawa bekal sehingga jajan di luar sekolah. Dari cerita ini siapa yang membawa bekalan atau dibawakan bekalan oleh ibunya? Kiki.
lihat dengan matamu. Wah, ada coklat, permen warna merah, dan es krim warna kuning. Baru dibuka saja sudah terlihat sangat enak. Coba rasakan dengan lidahmu. Pasti rasanya manis. Kiki merasa iri dengan Koko. Sepertinya makanan yang dibeli Koko enak. Dalam bekal Kiki terdapat nasi, daging ayam, brokoli, dan pisang. Nah, yang di sini dikatakan siapa yang tadi yang beli jajanan sembarangan? Membeli apa saja? Yang memakan makanan bekalan ibunya siapa namanya? Kiki. Dalam bekalnya Kiki itu terdapat nasi, daging ayam, brokoli dan pisang. Nah, anak-anak, ibu guru mau tanya, di sini siapa yang suka makan nasi dengan pakai sayur dan daging? Semua suka? Ada yang tidak suka dengan brokoli, sayur-sayuran lainnya? Tak suka dengan sayur-sayuran? Tapi dengan buah-buahan bisa? Ya, bagus ya. Kenapa anak-anak? Kenapa anak-anak harus menyukai sayur-sayuran dan buah-buahan? Supaya tubuh kita menjadi sehat karena itu makanan yang bergizi. Pintar. Bekalnya lengkap dan bergizi. Ibu masaknya dengan sepenuh hati. Kiki sebenarnya lebih tertarik dengan makanan Koko. Tapi Kiki teringat pesan ibu. Kalau makan makanan bergizi bisa membuat tubuh Kiki sehat dan kuat. Setelah jam istirahat, ada pelajaran olahraga. Kiki dan Koko bersiap-siap mengikuti lomba lari. Lomba dimulai. Kiki mulai berlari kencang. Dia terlihat bersemangat. Itu karena makanan sehat yang dimakan Kiki tadi siang. Kalau kalian lihat dari ceritanya ini, setelah mereka makan, ya tadi ada yang siapa yang tadi makan jajanan sembarangan? Makan jajanan sembarangan. Koko memakan nasi sama bekalannya yang lain. Nah, ketika mereka sedang ada kegiatan apa itu? Lomba lari. Mereka mengikuti kegiatan lomba lari. Lomba ini, ya, yang terakhir yang paling lama mencapai garis finish siapa anak? Kiki hampir sampai ke garis akhir. Tapi Koko tidak terlihat. Di mana Koko? Koko ya. Wah, Koko yang ternyata paling Koko utama. tertinggal di Ya, belakang. tidak sampai Koko tampak lemas. Kiki langsung menghampiri Koko. Ia memapak Koko untuk sampai ke garis akhir. Kiki bertanya, ada apa dengan Koko? Anak-anak, di sini Kiki bertanya, kenapa? Ada apa dengan Koko? Kenapa dia bisa lombanya paling terbelakang, tidak mencapai garis finish? Bagus. Pintar anak-anak. Benar. Koko ya karena dia badannya lemas, tidak makan makanan bergizi dan tidak juga sarapan. Ya. Jadi dia tuh sebelumnya makan jajanan sembarangan ya, membuat perutnya banyak ada bakteri gitu. Bakteri atau kuman. Jadi sakit perut. Benar kayak minggu kemarin kita belajar mengenal tentang kuman dan di mana saja ada kuman, ya kan? Kuman itu bisa saja lewat dari polusi udara, ya dari benda-benda yang kita sentuh, ya. Karena jajanan sembarangan kita tidak tahu juga apa saja yang ada, ya, di dalam makanan itu. Karena makanan itu tidak dibuat dengan higienis atau higienis, tidak dengan bersih, ya, kotor. Kita tidak tahu kan ya. Anak-anak di sini senang nggak jajanan? Senang. Jajan apa? Jangan jajan sembarangan ya. Lebih baik ya kita bawa bekal dari rumah yang sudah disiapkan oleh ibu kalian. Nah, di sini dilanjutkan dengan ceritanya. Anak Koko tidak enak badan. Koko, kamu kenapa? Perutku keroncongan. Tadi pagi aku tidak sarapan. Dan tadi hanya makan coklat, es krim, dan permen saja. Tubuhku terasa lemas.
Ternyata Koko pagi itu tidak sarapan dan di sekolah dengan sembarangan. Akhirnya, keesokan harinya Koko bangun lebih pagi, sarapan sebelum berangkat ke sekolah, dan ibu juga sudah mengingatkan agar tidak lupa membawa bekal yang sudah disiapkan. Koko, ini bekal yang sudah ibu siapkan. Baik Bu, aku akan membawa bekal ibu hari ini dan memakannya agar tubuhku sehat dan kuat. Koko pergi ke sekolah dengan semangat. Ia ingin makan sehat agar tubuhnya sehat dan kuat. Kita membutuhkan makanan bergizi agar tubuh sehat dan kuat sehingga dapat beraktivitas dengan baik. Begitu anak-anak dari cerita video animasi yang sudah ditampilkan atau ditayangkan tadi, kalian sudah melihat paham. Nah, nanti kalau anak-anak dapat berdiskusi dengan teman-teman lainnya, bisa kan menyampaikan isi ceritanya. Karena minggu kemarin itu ibu lihat masih banyak beberapa anak yang belum bisa merangkai kata-kata dalam menulis kembali ceritanya. Kali ini ibu harapkan kalian mampu menyimak dengan baik, mengerti isi cerita, kemudian dapat menyimpulkan isi cerita. Gimana anak-anak? Ada yang ditanyakan kali ini? Ada yang belum paham? Semua paham? Baik anak, kita sekarang akan membentuk kelompok. Kalian membentuk kelompok 5 orang. Ya, 5 orang. Silakan membentuk kelompok. Cari temannya 5 orang yang saya bentuk minggu kemarin. Ini LKPD yang ibu bagikan untuk kalian. Di sini bagian atas kalian tulis nama kelompok kalian. Ya, nama-nama anggota kelompok kalian. Siapa saja yang diajak berdiskusi. Kelasnya kelas 1C. Ya, ini ada 10 soal yang harus kalian jawab. Ya, tolong diskusikan dengan teman-temannya, bisa ditulis jawabannya di kotak sebelahnya. Ya, halo, yang di sana sudah dengar? Nah, berikutnya ada soal tentang apa hasil simaan kalian ya dari cerita animasi yang sudah ditayangkan tadi. Bersama kelompok kalian tolong tulis apa isi cerita. Ya, apa isi cerita dari video kalian tonton, itu kalian tulis ceritanya. Kemudian tulis kesimpulan ceritanya. Ya, kesimpulannya tadi itu ada di bagian terakhir. Kita membutuhkan makanan bergizi, seperti itu ya. Kemudian setelah selesai, ibu panggil kelompok yang sudah selesai bisa maju ke depan untuk mempresentasikan. Siap anak-anak? Sudah paham? Ya, sekarang ibu bagikan. Satu saja yang nulis, ya. Soalnya ibu bisa bagikan 2 supaya di sebelah sana bisa membaca juga. Yang nulis di sini Widya. Bisa dilihat ya, dibaca, jangan ditulis, dibaca. Ini satu saja yang nulis. Kalau kalian punya pendapat, ya, kalau punya pendapat, ya bisa kasih tahu temennya.
kelompoknya Mela untuk membacakan hasil diskusinya ini. Silakan dibacakan. Siapa nama tokoh dalam cerita
saat istirahat. Jadi Koko membeli jajan, dia pun membeli coklat, es krim, permen. Kiki dibawakan bekal oleh ibu Kiki. Kiki pun tertarik dengan makanan Koko, tapi Kiki ingat kata ibu kalau makan yang bergizi tubuh bisa kuat. Saat lomba lari, Kiki pun paling depan. Saat lomba, Koko pun lemas. Kiki pun menolong Koko untuk ke garis finish. Koko pun keesokan hari membawa bekal dari rumah Kiki dan Koko pun makan bersama. Jadi ceritanya sudah bagus ya. Nah, anak-anak gimana bisa buat seperti itu? Sampaikan ceritanya yang kalian dengar ya. Silakan ditulis, nanti guru minta kumpulkan. Ya anak-anak, untuk pembelajaran hari ini Ibu dapat simpulkan ya, dengarkan. Dari menyimak video tentang buku harian, apa tadi judulnya? Makan sehat, tubuh pun kuat. Ya, ada tokoh-tokohnya. Siapa saja tokohnya yang tadi? Koko dan Kiki. Mereka berdua berbeda ya. Mereka ada yang membawa bekal dan membeli jajanan sembarangan. Ya, jadi siapa yang membeli jajanan sembarangan? Koko. Karena Koko membeli jajanan sembarangan, dia menjadi sakit. Ya, saat sakit, apa? Saat sakit, dia menahan perutnya yang sakit, dan saat lomba dia jadi tubuhnya lemas. Yang membantu adalah Kiki. Kiki membantu menolongnya menarik ke garis finish. Nah, apa yang terjadi apabila tubuh kita sudah terserang penyakit kuman karena makan jajan sembarangan? Anak-anak? Sakit. Ya. Kalau perut sakit gimana jadinya? Makan sehat. Hah? Kalau perutmu sakit gimana jadinya? Menjadi lemas. Kemudian tidak bisa beraktivitas. Apalagi tidak bisa melakukan apa? Kegiatan yang positif. Yang apalagi anak-anak? Kalau sudah kalian terserang penyakit, kalian jadi tubuhnya lemas, ya tidak bisa beraktivitas. Nah, anak-anak, bagaimana caranya kalian menjaga kesehatan tubuh? Makan makanan bergizi, nah,
pelajarannya. Coba berbaris. Ya, berbaris. Berbaris. Berbaris di mana, Nak? Sabra.